CEM kimi Tuliram Ronghang aphan methang arong along karcho. Circuit House along Prime Minister Awas Yojana aputhak kachingvai. Diphu rongsopi ahithi along pengpong along a-ingcham banghini abangphu aphan areng ahu kepaso. Kardom, neli Karbi abirta thanmang There Chesong Tero, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Jakhong niphai throksi arni Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council along CEM kilik haidet aphi Jakhong niphai sirkep arni methang arong along chepale dam. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council along puthot CEM anghoi kangni thulong ajok rong arat aning cheparong rinti pusi Baithalangso nelitum apherangke Jason Enghi pen KAT News along birta nangpale. CEM kimi Tuliram Ronghang aphan karcho ajaimek along Chairman kimi Horen Sing Bey, MAC adilung Prabhat Chandra Taro, Amarsing Tisso, Mongol Sing Timung, Lunsing Teron lapen Rina Terangpi atum chetongdun. Rat aphan puthot kam keklem avarsai kelongthu ajok CEM kimi Tuliram Ronghang arong arat aphan kurvangthu pajirpon lapen Karbi Anglong kapachingthurji aphan rat angno lamchak chepiponthu. এইখন আমাৰ সমষ্টি বহুতো মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। সেই প্ৰতিশ্ৰুতি এটাও পালন কৰিবৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম আৰু আপোনালোকক সহায় সুবিধা কৰিব লাগিব। আপোনালোকে ৰাইজ Karbi Anglong angkang Prime Minister Awas Yojana Urban asai kepachunji aphan Jakhong niphai sirkep arni Diphu Circuit House along isi kachingvai amei pidopon. Karbi Anglong Autonomous Council Secretary mate Principal Secretary anghoi non malom kelang chari abangpi Nirola Phangchopi chephemphi pensi mei pidopon. Karbi Anglong angkang Town Committee along kosonsi lakh ni atangka pen Prime Minister Awas Yojana PMAY Rural kepachun thekji ma laso aputhak angton alam chingvai chingsai dam. PMAY kepachun thekji kenangsot alam Assam PMAY Rural Mission Director Jiwon IAS pensi mei along kachetong saikam saiphu lapen chokomar aphan than pachini. PMAY amo kepachun pamekaji pulote aphrangsi konatsi laso PMAY ahem kekimji ma laso alam klem paphrang nangji pusi mei along Secretary Nirola Phangchopi ningje. Mei along Joint Secretary Protima Borman, Deputy Secretary Birsing Ingti, Tenson Ingti, Hamren Council Sub Secretariat OSD Sona Singh Terang, Town and Country Planning a Deputy Director R Ronghang, Diphu Town Committee Engineer Nipu Charan Dutta pen penang an saikam saiphu atum chetongdun. Diphu Police Station angkang Jakhong niphai sirkep arni arni kangsam porphai pho apor malom Lower Dillaji Birla FCI angden along Diphu rongsopi ahithi along nerlu suni pengpong along titi a-ingcham banghini aphan nokekso pen areng ahu kepaso tekang. Areng keso abangphu amen karlitang Noresh Roy asopo Bapi Roy arta phlikep ra phli lapen karlitang Bhola Mahanta asopo Robindro Mohonto arta phokep ra phli pusi pangtheklo. Birta kelong ateng ke labangso ingcham menmen damkrapkrap amat nokekso pen apok angden along tokanglut. Lapen anparta anut kaprek aphanta akengtham along tokanglutsi Diphu ahithi anat nangkat ahutsi police atum nep ingnangdun cheklo. Lasi kevangji arni setame thangta puthekthe lasi rat atum kedo kedam cheresi kemeji. Ingchampo ke henodakpo ke bangjokta chini. Lasi damphri damphro kedam lapen hithi kulat kedam kevang ta kacheresi kemeji. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ingtonpon-ik sene. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Attracto the Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Jakhong niphai sirkep arni adap porphai kep ra chitim apor pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Wosu Association of Karbi Anglong atum pen kevangji Jakhong niphai krenerkep pen niphai ingkoi ra hini arni an Wosu kachepate padoponji along kachepatedunji aphan kepathu abangphu bangphi atum aphan kangvai pidopon. Kevangji Jakhong niphai krenerkep pen niphai ingkoi ra hini arni an Baksa Higher Secondary School pathu aklam along 14 Sub Junior, 14 Junior and 21 Senior All Assam Wosu Championship along Karbi Anglong penta chepatedunji. Jakhong niphai sirkep arni kapathu along kachepatedunji aphan kangvai asai ta pidopon. Labangso kepathu a-osomar kangvaipon along Central Zone Wushu Club Diphu, Northern Zone Wushu Club pen Dengaon Parokhowa, lapen Eastern Zone Wushu Club pen Bokajan, lapen Khatkhati pen chetongdun. Labangso kangvai asai kepadopon along Wushu Association of Karbi Anglong dunmaiphu Samson Hanse, rapchunbang Prodip Tisso lapen dihim rinbang Ghana Terang atum chetongdun. Phuloni Sport Association atum pen paterpi ponsi ingkoi ra phli angdeng Karlitang Longsing Ronghang Chikimo Football League Jakhong niphai nerkep arni pen kapangchengpon. Jakhong niphai nerkep arni arni tili hini apor pen Phuloni Sport Association atum pen paterpisi Karlitang Longsing Ronghang Chikimo Football League kepathu asai kepangchengpon. এই খেল ইয়াৰ local team, আমাৰ ফুলনি এই local team, তেওঁলোকৰ দ্বাৰা আমি খেলটো উপভোগ কৰিবলৈ পাম। আশা কৰিছোঁ তেওঁলোকৰ খেলৰ যোগেদি উঠি অহা খেলুৱৈসকলক উৎসাহ উদ্দীপনা দিয়ে আৰু দৰ্শকসকলকো যাতে আমোদ বা তেওঁলোককো যাতে Labangso kachepatepon along Phuloni Sport Association amaiphu Rajen Tokbi pensi lama ingthurponlo. Aluhi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council MAC Dorsing Ronghang, abarim KASA rapchunbang Konglong Kro, abarim KASA dunmaiphu Biren Singh Ingti, Loringthepi Outpost IC Bhulen Chetia, Harmon Club Founder Secretary Nirjuk Tokbi, Tarabasai ME School thanbang barim Dinoram Basumatary, Rong Asar Bidasing Bey, Karlitang Longsing Ronghang achor Elis Timungpi pen chenglok penang an kethe keding abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Kapathu kecheng arni Waisong A lapen Waisong B Club atum angbongsi pathuponlo. Labangso kepathupon along Waisong Club A atum goal hini pen Waisong Club B atum aphan paremponlo pusi birta long. Pini abirta abang ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, like bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.